Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Atatenga boma 2020 Chakwera anamusankha Felix Lombe kukhala chief executive wa non-governmental organization regulatory authority mwachidule abbreviation Ngola. Now boma lasita TPP sikufuna kugwira ntchito ndi akazitape. Felix Lombe ndi kazitape. 2019 wakhala kuchita nawo mademo ndi HRDC. 2014 up to 2019 amalemba speech ya Chakwera. Achakwera atenga boma amutenga ndikukhala chief executive woyang'anira non-government organization. Ndi lero APM wamuza kuti ayi sikukufunani muchoke nakuti secondment mupite ku Malawi College of Accountants anzake ambapo kulia HRDC CCJP akudandaula andu kumachita blame secretary to the president and cabinet Justice Said. Anthu amenewa akuti ayi Felix Lombe asachoke chifukwa choti ayi amagwira bwino ntchito. Inu ndavomereza na HRDC ndakhala ndikunena kuti HRDC is part of my Congress. Pamene Chakwera amamusankha munthu ameneyi kupita ku Ngola HRDC nakhaje koma madziwa kuti munthu ameneyi is partisan. He was a speech writer wa Chakwera amachita nawo mademo 2019 amadana ndi chipani cha TPP. Chakwera anamusankha chifukwa anali wa MCP and today HRDC akufuna anthu a MCP azigwira ntchito ndi chipani cha TPP. TPP akuti ayi Mr. Felix Lombe sikukufunani mupite ku MCA. HRDC kuti ayi amene ndi wathu akhalebe komwepo ndepanga ndi boma. HRDC mukhazikitse chipani mukaibe pa chisankho mupange boma thereafter mumusankhe Felix Lombe wa Malawi Congress apite ku Ngola. Musachite force Justice Said because Justice Said ndi wa chipani cha TPP anasankhidwa ndi boma la TPP. President wake APM amene madana ndi Felix Lombe. It's not even a secret. Felix Lombe amachita mademo 2019 kulimbana ndi professor. Lero mufuna kuti musiye mboma zitheka bwanji amene mufune musafuna kupita. HRDC ikunena kuti ayi kuchosa Felix Lombe is partisan tipita ku court. That is nonsense. Felix Lombe is already partisan. Anali speech writer wa Chakwera kuyambira 2014 up to 2019 wakhala kuchita nawo mademo limbana ndi APM. Ndilaza Chakwera amene musankha chifukwa ndi watambala kukhala chief executive wa Ngola. Ndero mukufuna achipani cha TPP azisankha akazitape ndikwacha mboma. That will not be accepted. Funso limene ndikufunsa ndiona kuti kodi inu amene mukutudzula Jomo Osman kuna kuti a Jomo mwamenya zimayi. Not only zimayi amene ndi zimayi wakuba. Mwina akanandiyankha azikhale ng'oma ndikanatha kumva kuti ndunduna wawo. Mwina akanandiyankha kunkuyu ndikanadzotoyi ndikamwaya president akhoza kundiyankha not chimwendo. No. Mphamvu zisachuluke kwambiri bwana Chimwendo. Ndina chimwene yanga ndikupempheni mphamvu zanu chepetsani pang'ono. Zichepetseni pang'ono. Chifukwa mukazipitiriza kwambiri sikalekale mugwa. Nthawi ya MCP amaononga mataya la galimoto ku parliament. Palibe anaenda ku polisi. Anthu kukhapidwa kuphwanyidwa magalimoto. Kuphedwa kumene azimayi kukhapidwa. Civil servant for that matter. Koma palibe amene apita ku polisi. Kodi inu a civil society munali kuti pamene azimayi amadulidwa mitu ku chikangawo? Andi chomvesa chisoni kwambiri winayo former first lady anamupha momvesa chisoni ku chikangawo. A civil society munali kuti Flora Selemani anaphedwa ku chikangawo ngeke madazi kwaje. A civil society munali kuti ndero mukubwera ndikumateteza zimayi wakuba. That is nonsense. Malamulo asagwire ntchito mbali imodzi. Azimayi amene akhapidwa mutu ku city center pamene amachita mademo chilungamo chioneke. Amene akhapa anthu amene aja sanapangire zaidi chifukwa sanyamata aja. Amene amachita zimene chali chimwendo banda
IG Melerini Yoram Lazarus Chakwera kuna namangidwa the answer is no. Ndero anapanga resign, the answer is no. And today mufuna Jomo Osman amene amenya wakuba kumaso Bible likuvomereza pa Exodo 22 verse 2 mpaka 3 menyani wakuba mpaka tuke magazi akulu. History is the best teacher.